كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. أولا بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым, гелгенлер, къарагъанлар, тынглагъанлар. Бугюн 6-нчы июнь айда, 2022-нчи йыл, барыбыз да негет этдик шу Аллагьны уьюнде Аллагь учун суннат иътикаф этмеге тургъан чагъыбызда. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу мажлисибизни бизин баракатлы этсин. Бизин гелген къонакълар булан Аллагьу Таала бизин илмубузну артдырсын. Аллагьу Таала сюеген нурланы бизге булагъа яймагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Сонг да кёп сёйлемейин. Бугюн гелген къонагъыбыз Али гьажи, дагъы озгъар, Аллагь рази болгъур. Къаравуллу эдик. Дагъы, иншааллагь, гелгенине кёп баракалла, жазакаллагьу хайран. Дагъы да, дагъы да гелир деп умутубуз бар, иншааллагь. Бир татыву тийсе. Бу затланы татыву тиймей, дагъы неден татыву тиежек да? Адам бир арив кафеге барса, арив крылечкалар да бар буса, шонда дагъы да барма сюе. Я Аллагь, Аллагьны къолунда бар зат. Бизин гелген къонакъларыбызгъа шу бизин мажлисден Аллагь татыву тийдирсин. Дюньясына да, ахыратына да. Амин, амин, амин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Али гьажи. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аввалан, Аллагьгъа шюкюрлер болсун, макътавлар болсун. Сонгсуз кюйде, артып битмеген кюйде. Бизин Аллагьу Таала Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны, Мугьаммадны умматындан этип, ону умматындагъы бир къул болмагъа себеп болгъангъа Аллагьгъа сонгсуз кюйде макътавлар болсун, шюкюрлер болсун, я Аллагь. Биз Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламны умматындан болмакъда гьар заман, гьар намаз артындан да, гьар вакътиде де бек шюкюр этмеге тарыкъбыз, кёп шюкюр этмеге тарыкъбыз. Неге тюгюл де Аллагьу Тааланы бары да йиберген элчи пайхаммарлар да, алайгьимуссалату вассаламлар, барысы да оьзлер оьзлени дуаларын айтып тилей болгъан. Бизин умматгъа берилген даражаланы, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны макъамын, ону сыйлылыгъын олар эшитген заманда, Аллагь олагъа билдирген заманда, хыйлы хабарларын эшитгенсиздир. Муса алайгьиссалату вассалам айтгъан сёзлери: «Я Рабби, мени бир пайхаммар этип яратмай, бир Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламны умматындагъы бир къул этгенсен», — деп айтып, Аллагьгъа айтгъандай, айтышгъан Къуран калималаны, сонг да оьзлер Туру Сайнагъа гётерилген заманда, менден сыйлы адам бармы деген заманда, шо сыйлылыкъланы шулай умматгъа бережекмен деп айтып, Аллагьу Тааланы янында огъар берилеген макъамны, даражаны гёрген заманда шулай тилеген деген. Биз бу сагьат, Аллагьгъа болсун макътавлар, Аллагь бизин болур эди Адам алайгьиссалату вассаламны заманында да Аллагь бизин яратып. Аллагьу Таала болур эди бизин бу къавумлардан алдынгъы къавумланы вакътисинде де, Ибрагьим алайгьиссалату вассаламны заманында да, башгъа пайхаммарланы вакътисинде де Аллагь болур эди бизин яратып. Аллагь болур эди яратып, бизин бир жаннет яратып да болур эди. Аллагь бир зат да тюгюл, Аллагь оьзю сюйген бизин. Ашрафул махлукъат деп айтылына инсангъа Аллагьу Таала, инсангъа шолай сыйлы ат берилген. Инсанны сиррин Аллагь оьзю билер дей, дагъы гиши билип болмас деп айтып эсгере. Ону учун, къардашларым, инсан оьзю, инсанны оьзюню оьзюгер берген макъамны, оьзюгер берген сыйлылыкъны билген заманда, о адам Аллагьны янында сыйлы болгъан макъамлагъа, сыйлы болгъан даражалагъа гётериле. Амма инсан оьзюгер берилген макъамланы, инсан оьзюню инсанлыгъын тас этген заманда, Аллагьны калимасын къойгъан заманда, Аллагьны ёлун ташлагъан заманда, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам ёлун ташлагъан заманда, о инсан гьайвандан да бек чирик болуп, гьайвандан да бек эсгик бола, къардашларым. Бугюн, къардашларым, сизин уьстюгюзге гелгенмен бир Аллагь учун сююп барыгъызны да. Я Аллагь, бу мени гелмеклигимде, ниятымда Аллагь мени халис эйлесин, тазаласын, я Аллагь. Бизин Аллагьу Таала герти сюегенлерден этсин, я Аллагь. Сёз булан айтып, юреклерибиз хилаф гелегенлерден Аллагь этмесин, я Аллагь, бизин. Аллагь бир-бирибизге сююв, татывлукъ, гертилик берсин, я Аллагь. Бу сагьатгъы вакътиде, къардашларым, мен бир-эки затгъа онгарылгъан эдим. Биринчисин эсгерип къояйыкъ. Мугьаммад Фатигьни гьакъындан да бир айтылгъан, этилген чиркейни гьакъындан сёйлемеге сюйген эдим. Ону бираз узакъ-узакъ болажакъ. Бир гьали Аллагь учун сюювню гьакъындан башладыкъ буса, шо Аллагьны сюювню гьакъындан, бир-бирлерин мусулманны сюювню гьакъындан узатайыкъ гьали, Аллагь буюрса. Къардашларым, мен сизге арагъызгъа гелип, башгъа янгы зат билдирейим деп айтып, яда артыкъ билемен деп айтып, яда къолай англайман деп айтып гелмегенмен. Сизин бир Аллагь учун гёрюп, сизден билим алайым деп гелгенмен. Сиз шунда олтургъанлар барыгъыз да менден артыкъсыз, барыгъыз да сыйлысыз. Аллагь сизин дагъы да сыйлы этсин, я Аллагь. Сизин шу сагьатда, шу вакътиде къоюп гелмеклигигиз, ишигизде бир-биригиз булан олтурмакълыгъыгъыз, шу сизин англата бир-биригизге мугьаббатыгъыз бар экенни, бир-биригизге гьюрметигиз бар экенни. Сиз бугюн, жагьил яшлар, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны умматы оьлмеген. Бугюн Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны ёлун тутгъанлар бар экен, иман гьалда ташланмагъан деп айтып, нечесе адамлар гьар ерлерде ичеген, ашайгъан ерлерде олтургъан заманда къарайсыз, муна гьали бу сагьат юреклерибиз ярыла, къардашларым. Намазгъа, эртенги намазгъа баргъан заманда бир мунча беш, эки-уьч машин де болмай межитни алдында. Затлагъа барып къарасагъыз, жагьил яшланы ашайгъан, ичеген ерлеге, кафе, ресторанлагъа къарасагъыз, бу айгъа айтгъанлай, 20, 30 сагьат машин бар. Кимлердир олар? Валлагьи, бизин къардашларыбыз, къардашларым, олар. Тюгюлмю? Бугюн оьзлер инсанлыкъдан чыгъып, олар оьзлер, гьай, ялкъгъанбыз бу яшавну проблемаларындан, къыйынлыкъларындан деп айтып, бираз дагъы да ичип, башын къакъатып, эсине геле, муну булан бите деп айтып. Бу дагъы да уллу гюнагь къазана, къардашларым. Мен сизге бир затны билдирмеге сюегеним, биз барыбыз да бусурманларбыз. Аллагьгъа болсун макътавлар. Бусурманлыкъны ичинде, мисал учун, бизинки бир зат бар. Биз гьар бир янгы адам гелген заманда, мунда эсигизге геледир, мунда башгъалар да гелгенде сёйлегенлердир. Бары да ойлашадыр булар, бир бола чы, бир нечик айтайым, бир янгы затны гёрсетмес экен деп, айтмас экен деп бола чы бир. Адамланы ичинде шо бола, яда буса телефонгъа чыгъарып, яда буса бир салмагъа салып, бир бола чы. Инсанланы къылыгъы шолай да, гьали бизде къаравуллай, англаймысыз? Мен сизге олай затны гёрсетейим деп гелмегенмен. Сизин оьзюбюзню биз яшайгъан положенияны билдирмек учун гелгенмен сизге. Гьали шуну гьакъындан сёйлейик. Къарайгъыз, къардашларым, инилерим, агъаларым. Къуранда Аллагьу Таала нечик айта бизге? بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا معه والذين آمنوا أشد أشد حبا لله деп айтып Аллагь Къуранда билдирген. Къардашларым, къарайгъыз гьали. Биз Аллагьу Тааланы сюе бусакъ, Къуранда Аллагь эсгере, Аллагьгъа инангъан инсанлар деп айтып айтгъан. Аллагьгъа сюювю бакъгъан янындан дагъы да бек къатты деген оланы сюювю деген. Гьали энни бир мисал берип къарайыкъ, биз оьзюбюзге мисал берип къарайыкъ. Къуранда дагъы да Аллагьу Таала эсгерип айта: بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. صدق الله العلي العظيم إلى آخر الآية. Аллагьу Таала айта, Мугьаммад Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьны герти кюйде йиберген элчиси деп айтып, Аллагь Къуранда билдирген. Аллагьу Таала дагъы да ондан сонг, бизин Мугьаммад пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламдан сонг, бизин ону арасына ябушдуруп, огъар, ону аятны ичине къошуп дагъы да айта. Алай адамлар деген, Аллагьгъа инангъан адамлар, муъмин гишилер, алай адамлар деп айтып айтгъан. Оьзлер деген, оьзлени арасында деп айтып айтгъан, оьзлени арасында бек йымышакъ деген, амма капирлеге де бек къатты деген олар деген. Гьали муну маънасын гьали устаз алып къарай, муна биз яшайбыз барыбыз да. Муна ислам дин де бар, башгъа мунда бизге къоймайгъан гиши де ёкъ. Дин этмеге де, этмеге де. Менден башлап, магъа 10 керен сама гьажи деп айтмаса, мен чыгъып биревню алдына сёйлемеймен. Мисал учун, булай сугьбатланы бизге минус бу, булай алып къарагъан заманда. Амма Мусагьажиге Аллагь рази болсун, оьзю Аллагьу Таала бугъар юрегине де салгъандыр муну. Оьзю сююп де бу ишни бойнуна алгъан. Булай мажлислени биз гьар юртда юрютме тарыкъ эдик. Бары да охугъан алимлер, бары да медреселерде охуп чыкъгъанлар. Бу ирсни, охугъан ирсни мен англайгъан кюйюнде, мени гьакъылым тюз тюгюл буса да билмеймен. Сюйсенг имам бол, сюйсенг болма, сюйсенг ким сюйсенг де бол. Муну, бу ирсни, Къуран булан охугъан заманда, къыямат гюн болгъан заманда соражакъ: «Эй, сагъа биревге де берилмеген эди бунча бу сыйлылыкъ, бу Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны сёзюн англамагъа имканлыкъ, Къуран аятны англамагъа имканлыкъ. Биревге де берилмеген, эй Али, я Мугьаммад, Агьмад, Гьусейн, кимдир, барлыгъы сизге берилген эди. Сиз неге муну даваны етишдирмедигиз? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны бетине тамгъала не бет булан биз къаражакъбыз?» Мен о ерлерин ойлашып да къарайман оьзюме, бир-бирлеге сорав да беремен. Бизин бу дюньягъа, валлагьи, къардашларым, ашамагъа, ичмеге, яшлар болдуруп, шулан битдирип къоймагъа Аллагь бизин чыгъармагъан бизин. Аллагь бизин чыгъаргъан Аллагьу Таалагъа герти къуллукъ этсин деп, ва герти де Аллагьны биз герти танысын деп Аллагь чыгъаргъан. Биз бугюн бизин гьали Къуран аят алгъан заман нечикдир? Биз айтагъан Къуран аят, бу сагьат Пайхаммаргъа тюшген Къуран аят, Къуранда Аллагьу Таала йиберген Къуран аят, «Ашиддау алал куффари рухамау байнагьум» деп айтгъан заманда, биз капирлер булан, бизин бусурманлар бираз акъчалар гелме башласа, биз этген заманда олар булан дос бола. Амма бусурман къардашларыбыз, мисал учун, языкъ, мисал учун, тюпде къалгъан, бираз осал, может, къырчылгъан ери бардыр ону, может, зат этгендир, булай чы бир таптамакъ. Бу муну таптап, ону таптай ондан сонг. Ондан сонг ачылып бир уллу сёзлер айта бизге. Къардашларым, бир мисал гелтирейим сизге. Бир жугьут баргъан заманда, бири тутуп айтгъан деп айтып айтгъан затда, жугьутда, Палестинагъа баргъан заманда, «Я, къара, тоймадыгъызмы къандан?» деген булагъа айтгъан. «Я, сиз къандан тоймадыгъызмы? Нече палестинлени сиз оьлтюрдюгюз?» деген. «Нече яшны, деген, сиз булай этдигиз?» деген. «Я, сиз къоркъмаймысыз Аллагьдан?» деп айтып, бир жугьутгъа сорагъан дей бир бусурман алим гиши. Билемисиз, къардашлар, не деп жавап берген о жугьут? «Я, биз чи, деген, ачыкъ кюйде оьлтюребиз, деген, ачыкъ кюйде урабыз, деген. Бар чы, энни гёрсете чи онда. Тюбек булан ура, адам муну оьлтюре чи, естественный кюйде оьлтюре. Я, сиз чи, деп айтып айтгъан, сизин бусурманлар оьзлени ичигизде таптайсыз чы бир-биригизни, деген. Ону неге гёрмейсиз?» деген. Муна бу сагьатгъа алып къарайыкъ, бу сагьат положение бизин барыбызны да бусурманланы. Мени сыйы гелмесин, бугюн арив къапада гийген, бугюн сыйлы, мен сизин сыйлы. Олай тюгюлмен. Бу форма, бу зат, буну алышдырагъан тюгюл. Бу Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам къыяфети, буну гиймеге тарыкъ эдик, этмеге тарыкъ эдик. Я Аллагь, сюювню салсын юреклерибизге. Мен айтмагъа сюегеним сизге, къардашларым, мунда турагъан заманда сен, сени оьзюнгню ожагъынгдан башлап, сени хоншунгну таптаймысан биринчи ёл. Гьали нечикдир? Мисал учун, бир мисал гелтирейим сизге. Сени хоншунг, мисал учун, намаз къылмай. Сени хоншунг ораза тутмай. Сен, мисал учун, уллу вали адамсан. Болгъан чы, межитге де барасан, эртенги намазгъа, яссы намазгъа да барасан, зугьурну да тутгъансан, бек яхшы адамсан сен. Хоншунг ичип, ашап тура. Бир гюн сама хоншунг ойлашадыр: «Я, шу чу бир чи тюз ёлгъа сама бакъгъан, мен къайда бакъгъанман?» Сен не ойлашасан? Эртенги намазгъа баргъан заманда бурулуп къарап, гёрмеген заманда: «Э, къайда дей, намазгъа да гелмей», — деп урайып къычырасан огъар. Яда буса барып о къардашынгны юрегине олтуруп, отдельно сёйлеп онунга: «Я, тюгелмединг де, къыйынынг сама ёкъму?» — деп айтып, огъар сен йымышакъ кюйде ювугъуна бармайсан, къардашым. Ону шондан башламайым таптамагъа. Сен ону сан этмейсен, ону тебересен ону. Яда ону башы, мыйыгъы узундур, яда башы бир гиччидир, яда сени йимик арив тюгюлдюр, бети арив тюгюлдюр. Амма, къардашым, юрегинде ону иманы бардыр, къардашларым. Ёкъму? Ойлашып къарайыкъ гьали, бурулуп къарайыкъ. Аллагьу Таала не деп айтды бизге Къуран аятда? Аллагь айтды бизге: «رحماء بينهم», — дей. Гьали шунда жыйылгъан заманда барыбыз да, барыбыз да бир арив жыйылып къарайбыз, иржайып къарайбыз бетлерге, тюгюлмю? Шунда жыйылгъанлар барыбыз да межит, тюгюлмю? Шуну ичинде барыбыз да яхшыбыз, тюгюлмю? Аслу мурат, биз къыргъа чыкъгъан заманда менден башлап нечик юрюймен? Гьей, къайда, тамам, болду, битди. Болду, тамам. Дюр чю. Она шондан башлана, она бусурманлыгъыбыз бизин. Умар асгьаба разияллагьу ангьу бир гюн эртен болгъан заман, намаздан сонг бурулуп артындагъы жамаатгъа къарай болгъан. Бир жагьил яш, арасындан гелген яш, жамаатгъа гелмеген къалгъан заманда уьюне барып, халифа буса да, къарагъыз, къардашым, халифа о. Уьюне барып деген, къакъды деген эшикге. Анасы чыгъып айтды деген Умар асгьабагъа: «Гечип къой, я Умар. Сав гече Къуран охуп турду мени уланым», — деген. Эртенги намазгъа бираз заман къалгъан заман юхлап къалды деген. Къара бугъар. Къызгъанып мен де къойгъан эдим деген. О заман Умар асгьаба айтды деген: «Сав гече юхлап эртенги намазгъа гелген буса эди», — деген, «о артыкъ эди», — деген. Къара, бусурманланы арасында нечик бар, халифаны да бир къул, жагьил яш. Ону учун, къардашлар, бирдагъы бир бусурман гишини мен сизге айтайым. Асгьабаланы ичинде де кёп хилаф тургъан затлар болгъан. Амма Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам барысын да мугьаззат этген. Бирдагъы бир сизинге гьакъындан айтайым. Абу Бакаргъа, разияллагьу ангьу, Умар асгьаба бир гюн бир хилаф, бир вопросну гьакъындан эришген болгъан булар. Умар тюз болгъан. Тюз болса да, Умар асгьабагъа, Умар асгьаба бир гесип сала болгъан вопросну салгъан заманда. Абу Бакар огъар жавап бермей, хатири къалгъан Абу Бакарны къойгъан деп айтып айтаман. Гьали булар айрылгъан заманда деген, муна айрылгъан заманда Умар асгьаба ойлаша: «Мен нетип къойдум?» — деп ойлаша. Абу Бакаргъа барып геч деп тура, Абу Бакар гечмей. Умар асгьаба ер тапмай, уьюне бара. Ойлаша, кимге барып тилейим экен, Абу Бакар юрегин алсын деп айтып. Разияллагьу ангьу. Огъар бара, бугъар бара, гьасили калам, Умар асгьаба оьзю тюз буса да бир гьалгъа тюше Умар асгьаба. Оьзюню, неге чи мен Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны лап да ювукъ къурдашына шулай зат айтып да къойдум деп айтып, бек Умар асгьаба къыйын гьалгъа тюшдю деп айта. Межитге гелген заманда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бу хабар бугъар етишген заманда Умаргъа бурулуп къарамады деген. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, Умар асгьаба бек бузулду деген юреги. Гьатта деген Умар асгьаба айтды деген: «Я бусурман болмаса, бусурман болмайсан, алгъан бусанг, бугюнге ерли. Я Умар, сагъа рагьат болур эди», — деп айтып, шончакъы да шо гьал тюшдю деп айта шо Умар асгьабагъа. Шо заман деп айтып айта, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деген: «Шу мени Абу Бакар, — деп айтып айтгъан, Умаргъа айтгъан, билесен, айтгъан, — сизге муъжизатлар гёрсетген заманда, Аллагь янында уллу затлар гёргенде инанмайгъыз барыгъыз да. Абубакр разияллагьу ангьу мени бир керен де гёрмеген кююнде, гьатта мен Миъражгъа гётерилип, кёклеге, ерлеге гётерилип гелген заманда, айтгъан заманда: «Гьей, сени къурдашынг шу кепде деп айта, кёклени бар затларын да гёрдюм, Масжидул Акъсаланы да гёрдюм, булай затларын да гёрдюм, Аллагь булайгъа гётерди, Буракъгъа минди», бар зат айтгъан заман, намаз, билесиз чи буланы хабарларын. Абубакргъа гелип айтгъан заманда деп айтып айтгъан. Абубакр айтды деген: «Мени ёлдашым, мени досум айта буса, герти айта», — деп айтып айтды деген. «Мени гёргюнчеге инаныр», — деген магъа деген. «Сизни, — деген, — мени, — деген, — караматларым, бириси аны муъжизатларым гёрген заманда инандыгъыз», — деген. Гьали буса сени къурдашынгны алып къарайым, мени къурдашымны алып къарайым, къырыйымда токътагъан. Давай сёйлетип къарайыкъ, мисал учун, шу да къурдашым, шу да къурдашым, шу да къурдашым. Сизин бу сагьат шу олтургъанланы битген заманда гьаригиз булан айрыча сёйлесе, гьариси бир тюрлю кюйде айта, тюгюлмю? Муна бусурманлыкъ, къардашларым. Дагъы да бир дагъы зат эсгерейим. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде айта: «Сизин иманыгъыз камил болмас», — деп айтып айта. «Мени, — деген, — оьзюгюзню атагъыздан да, анагъыздан да, малыгъыздан да, мюлкюгюзден де, бары да затдан да мени сююп тюгюл эсе», — деп айтып эсгерген. Дагъы да Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде эсгере: «Ким, — деп айтып айтгъан, — бир гишини герти юреги булан сюйсе, тангала шону булан бирче туражакъ», — деген шону булан. Дагъы да Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам эсгере: «Ким, — деп айтып айтгъан, — мени герти кюйде сюйсе, — деп айтып эсгерген, къардашларым, — тангала, — деген, — мени булан бирче женнетде болур», — деп эсгерген. Мунда кёп гьадислер геле бир ягъадан. Муна риваятларын билмеге сюе буса, гьадис гертилиги мунда булар да бар язылып. Мен айтмагъа сюегеним, къардашларым, бизин юреклерибизде бусурман сююв тувмай туруп, къардашларым, биз амал этме башламай туруп, бизден башлап бузулма бола дин, къардашларым. Гьали энни алып къарагъыз, Турциядагъы устаз айта, Магьмуд афанди, къуддиса сирругьу. Бир-бирлерде гече туруп йылайман деп айтгъан о. Муридлери шолай олтургъан заманда айта. Неге деп сорагъан муридлери, билемисиз неге деген? Биз халкъ алдында олтургъан адамлар ислам динни юрютебиз деп айтып айланабыз деген. Ислам динни юрютебиз деп айтып, биз оьзюбюз шону тийишли кюйде шариатны тутмай деп айтып айтгъан, юрютюп бажармай, бизге къарап къырдагъы халкъ капирлер сыман болуп къалмагъан экен деп айтып къоркъуп йылайман деген Аллагь динни. Тюгюлмю, алып къарагъыз гьали. Мисал учун къарагъыз, бир алим бир затны сёйлей буса, сагьигьму яда булайму деп айтып, сразу интернетге гире. Бугюн бары да халкъ интернет булан, алимлер де болгъан бугюн. Бугюн бары да затны да билме де биле. Я къардашларым, муна Магьаммат Мусин гьажи булан бардыкъ гьажгъа баргъан заманда. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны агьлуларын гёрген заманда, шоланы билсе, тухумундагъы адамлар нечик эди шолар, айтайым, къардашларым, ай. Бураса бир урушдуруп къарайыкъ, муна гёргенлер бар эди, Камал агъай, сен де бар эдинг, Умар агъай, сен де бар эдинг, билислер бар эди. Нечик эди? Шоланы охугъан мавлитин сен гёрдюнг. Нечик эди шоланы, ай? Шо мавлитден биз айрылып болмай эдик. Валлагьи, болмай эдик, мен сагъа айтайым. Я бугюн не болгъан бизге? Къардашларым, къачан туважакъ бу сююв? Бу бизин юреклерибиз къачан къозгъалажакъ? Бизге межитлерде насигьатлар этиле. Я сиз, бизин, мисал учун, зуванны неге тартасан сен? Салават неге саласан? Жумалагъа неге барасан? Билишли ибадатланы, Къуран неге охуйсан? Сени юрегинг гъафуллукъдан, гъафлатлыкъдан айыкъсын деп этесен, къардашларым. Инсангъа, инсанлыкъ оьзюню затына гирмеге деп айтып. Я бугюн, къардашларым, бир къырыйынгдагъы къардашларынга Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, садагъа этип болмаймысан, иржайып къарасанг да садагъа деген. Тюгюлмю? Айтыгъыз гьали, къардашларым. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабаланы гьакъында, сюювюню гьакъында эсгерсек, оланы сюювюню мен сизге просто сёз булан айтып билдирип болмайман мен сизге. Асгьабалар деген, гьатта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шо тюкюрген заманда ерге, шо ердеги тюкюрюкге деген ябуша болгъан шону авзуна салмакъ учун. Хаву несин барып салып къоя болгъан. Бир керен бир асгьабагъа гьижап этдирмеген заманда, оьзюню янына чакъыргъан заманда, шуну бир ерге, таза ерге тайдыр, тёгюп къой деген заманда, алып барып бу ишге де ичип къойгъан эди деген. Сюймекликден. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бу Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны тавушун эшитген заманда, ону сёзюн эшитген заманда ишара этип, битгинчеге эте болгъан олар. Муна о заман болгъан сююв герти кюйде. Жаныбыз, къаныбыз къурбан болсун, я Расулаллагь, деп айта болгъан Пайхаммарны алдында. Гьатта уланлары, мушриклер Пайхаммардан айрып болмай болгъан. Бираз хыйлы хабарланы эшитгенсиздир. Нечакъы байлыгъы булангъы асгьабалар болгъан къырыйында. Нечик болгъан, нечик сюймеклиги Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны. Бир-эки асгьабаны хабарларын хабарлайым. Мени китап десе гёрюнме де гёрюнмей тура, энни гечип берерсиз дей. Бир-эки асгьабаны деп айтып берген, къарайгъыз. Геле мушриклер, Абу Жагьал да, Абу Лагьаб да гелди деп айтып айта. Гелген заманда бугъар айтгъан: «Бизге бир-эки къатты адамны йиберин», — деген. «Бизге ислам динни билдирмек учун. Бола чы, биз динге гирме сюебиз», — деген. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам эки асгьабаны йиберди деген. О мушриклер, капирлер хыянатлыкъ этди деген бугъар деген, къардашларым. Не этди деген, къара, къардашларым. Эки де адам насигьат этмеге гелебиз деп гелген. Гелгенде мушриклер тутуп, буланы деген байлагъан, тюйген, гьасили калам, шо асгьабалар айта болгъан: «Шу сюегибизден, шу этибизни аламса юлкъуп, — деген, — нечик къыйын бола, шончакъы да шо гьалгъа салды», — деген. Шо гьалда тюшген заманда шо асгьабалар, эки де асгьаба. Шо заман булар бар чы, мушриклер къанмай, олар чы Пайхаммар учун ура, булар учун ура, олар учун ура, гьасили калам. О заман булар айтгъан: «Ягъари, оьлтюремисегиз, ихтияр сама беригиз, эки ракаат сама намаз къылайыкъ», — деген. Гьатта деген, о асгьабалар эретургъан заманда, къолларын «Аллагьу акбар» деген заманда къоллары къартыллай болгъан, индемей де, татыв, яман зат этмей, тюймекликден. Къаркъарасы зизир къартыллай болгъан, къардашларым. Бизин олай сынамагъан Аллагьу Таала. Шо асгьабалар намаз къылып битген заманда: «Гьали гьазирбиз», — деген. «Гьали бир, — деген, — жаныбыз, гьали, — деген, — сизин къолугъузда», — деп айтып айтгъан уже, мени, бизин къаркъарабызгъа этигиз сюйгенигиз деген. О заман булар айта, мушриклер сорай: «Гьали сиз сюер эдигизми?» — деген. Къарагъыз, яни бу берген соравгъа булар. «Гьали сиз сюер эдигизми?» — деген. «Сизин бу сагьатда, сизин орнугъузда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам болуп, амма сиз исси тёшеклерде арив рагьатлыкъда токътагъанны сюер эдигизми?» — сорав берген заманда, нечик жавап берген эки де асгьаба, билемисиз, къардашларым? Къартыллай туруп, «Валлагьи», — деп айтып айтгъан эки де асгьаба, айтгъан: «Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны къаркъарасыны тынагъы шу тюгю тюшгенге рази тюгюлбюз», — деген. «Биз де тюгюл», — деп айтып айтгъан, шу деп айтып айтгъан. Къарагъыз, нечик сююв болгъан динге. Бугюн динге чакъырагъан заманда, бугюн бир барыбыз да гелгенбиз. Динге чакъырагъан заманда инсанлар ойлаша: «Я, къой гьали, муна межитге барамса да, бола чы хош кюйде бармай, бола чы межитге баргъан заманда, бола чы намазгъа бардым. Валлагь, мен Аллагьны алдына бара тураман. Гьали бир намазымны къыларман. Аллагьгъа шюкюрлер болсун, бир Аллагьу акбар деп, бола чы бир Аллагьгъа да бакъдырып, дюньяны да ташлап бара, бир къыймай. Къайдан да бир иш намаз да болду. Или ше ярты этип къоябыз намазланы, бир намаз, бир иш сугъула, шо гьалда гётюбюзге тыгъылып бар да. Я Аллагьгъа тарыкъмы, къардашларым, сени намазынг? Кимге мугьтажсан сен? Айт, къардашларым. Я сен чи, сени де яратгъан, сагъа ризкъы да берген, дюньянгны да, бар затынгны да берген. Я неге сен авария болгъан заманда, неге аягъынг сынгъан заманда, неге къыйынлыкъгъа тюшген заманда токътайсан, къардашым, сен, айт? Бир ерге де бармайсан чы сен. Бир де алгъасамайсан чы. Шончакъы рагьмулу болгъан Аллагьдан къачып къайда барасан? Айтыгъыз, къардашларым. Нечик къылабыз буса билмеймен намазыбызны. Валлагьи, биз этген намазгъа Аллагьу Таала бир затгъа да рат тюгюл. Ону учун, къардашларым, сююв деп айтагъан зат, булай сюювлер бар. Мен сизге гьали англатмагъа сюегеним, сюймек деген затлар бар чы гьали. Мисал учун, сагъа айтып къойса, сен бир къатынгишини, бир къызъяшны сюйген заман нечик бола? Сагъа сорав берейим, жагьил болгъанлагъа. Гьар заман гёз алдынгда гёрюне, огъар сен шикрулар ойлашасан башынгдан, не билейим мен, аявлум, сюйгеним къайдадыр, буйдадыр деп турасан, тюгюлмю? Гьа, сени калам айлана, ичинде шайтан да къошулгъан, бар зат болгъангъа. Бу сююв, бу зат фарз сююв тюгюл бу. Бу суннат сююв, о суннат сени яшынгны да сюймек, къатынынгны да сюймек, ожагъынгны сюймек. Яда бир ерге гетип, Арабияларда нече сыйлы ерлер алгъан заманда, бир жума, эки жума алгъан заманда, уьйде къатынгъа сёйлегенде бир арив сёйлейсен, я, бу къатын не тюгюлмю? Тарта, неге? Юрек тарта. Бу сюювлер, къара, бу сююв, бу болма тарыкълы сююв. Амма бу сунна, бу болма тарыкълы сююв бу. Амма фарз сюювню сорай бусагъыз сиз магъа бугюн, фарз сююв Аллагьны да, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны да сюймек. Нечик гьали гьажгъа баргъан заманда сиз гёрдюгюз, Равзаны алдына баргъан заманда гёресиз, артында бир-бир инсанлар бола, валлагьи, инан, бир бетине къарасанг, талайлыкъгъа сени чыгъара шолар, мен сагъа айтайым. Валлагьи, шону бир гёргенинг тамам. Гёзьяшлары агъыла туруп, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бир-бир сёзлер айта арапча, сен гёрдюнг чю. Я, мен айтма билмеймен, олай сёзлени эшитмегенмен мен просто. Шончакъы да бек сюе Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам инсанлар. Муна пандемия деп айтып, нече гьажлар бегилген заман, нече гёрмедикми, Мамат Мусин гьажи? Гёрдюк чю, халкъ Маккагъа, Каабагъа нечик ашыкъ эди. Ай, алда биз барагъан заманда гьажгъа, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны равзасына гирип, оьзю намаз къылгъан ерге, гьар намаз къылгъанда мен гирип-гирип сама чыгъар эдик тюгюлмю? Гьали нечик гирдик, гече 11-де эретуруп, о заманда да нечакъы зат булан 2-леге таба гирдик, биринчи гиргенлер. Халкъ ашыкъ Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, къардашлар. Я Аллагь, Аллагь бизин сюювюбюзню артдырсын. О Макка, Мадина, олар, о ерлер арив. Сиз къачан барсагъыз да арив о ерлер, о ерлер эришип болагъан гиши ёкъ. Неге тюгюл, олар дюньяны досу, Аллагьны досу о онда. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам ятгъан онда. Ончакъы да олай артыкъ ер, ончакъы да сыйлы ер, къардашларым. Онда бир гиши, бир арап гиши айта туруп эшитдим, бир ерден гелген зат бар эди. Бириси огъар айтгъан: «Я, къыблагъа багъып дуа этигиз», — деп айтып, вагьабилер бириси теберген заманда бугъар биле этдирип. О бир арап гиши огъар айтгъан, о вагьабиге. Олагъа айтгъан: «Сен булай бу янгъа бакъ, гьали бакъгъан заманда инсанлар геле Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам уьстюне. Гьай, нечик айтайым мен, йылда бир керен гелегенлер де бар. Оьмюрюнде бир керен гелегенлер де бар, къардашларым. Нечик гелген заманда бола чы, энни юрегинде инсан айтмагъа сюедир, тилемеге сюедир. Булар да уруп башын о янгъа бакъдыра, бу янгъа бакъдыра. Бир къарт гиши бар эди, гелген заман мен бир керен онда зияратгъа бардым, салам бергенде, онда бир полицейский токътагъан, онда бир арап да бар, башын онг бурду къарт гишини, шулай бир акъ сакъалы да бар, аман бурду. Бургъан заманда айта Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа: «Я Расулаллагь, шунчакъы сени къырыйынгда эретуруп тура шу адамлар, шу полицейскийлер, шуланы ичинде шунчакъы да рагьму гирмеген бу дагъы, сени гёрмейми, сени сыйлылыгъынгны, я Расулаллагь», — деп айтып къычырды шо гиши. Артда англады о бириси полицейский, индемей йылады. Шо сёйлейгенде токътап къалды, индемей, олай этип индемей. Аллагьу Таала сюйсе бар чы, валлагь, токътатып бола, къардашларым, бизин барыбызны да. Муна къара, муна геледи Жюнгютейден гелген заманда, кёкге кюреген заманда зыр-зыр атылай. Нечик Аллагьу Таала дав деп уруп, алаямсан, атылтып бола сюйсе бугюн яни. О заман «Гьей!» деп къычырабыз. «Аллагь! Аллагь!» деп къычыра, билебиз чи Аллагь бар экенни. А неге биз Аллагьдан гетип кюйде токътамайбыз къоркъуп? Аллагь не деп айта Къуранда? Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. «Ва лиман хафа макъама раббигьи жаннатан». Ким Аллагьдан гетип кюйде къоркъуп токътаса, эки женнет болажакъ огъар. Бугюн шо къоркъув етишмей, сююв етишмей бусурманлагъа, сагъа, магъа, биз Къуран аятлагъа айланып къайтарып гелебиз Къуран аятгъа. «Валлазина магьагьу ашиддау алал куффар, рухамау байнагьум». Биз капирлеге къатты болма тарыкъбыз. Шу мени бусурман къардашым, къырыйымдагъы къардашым, шуну буту акъсакъ буса да, шу сокъур буса да, шугъар къыйналма тарыкъ, къардашларым. Шу мени къардашым деп айтып тутма тарыкъсан сен, бусурман. Шо заман болажакъ биз герти бусурманлар, къардашларым. Эсигизге гелмесин, бу сагьат бизин бу къатты бусурманлар деп айтып, бизин къазаватгъа чыгъарып йиберсе, не болар эди бизин гьалибиз, ай? Мунда бирлери сорай, Магьди къачан чыгъажакъ деп айтып бириси. Я Магьдиге сен чи не этгенсен деймен? Просто билмеге сюе эдим деймен. Мен айтаман, просто билмеге сен, затны билмеге сюемисен деймен. Къардашларым, валлагьи, айыртма тарыкъбыз. Валлагьи, айыртма тарыкъбыз. Бирдагъы бир хабарны эсгерейим сизге сюювню гьакъында. Бир гиши баргъан, узакъгъа, умрагъа баргъан. Умрагъа баргъан заманда къарай, бир яшны гёре. Гиччи яш, гёгюрчюнлеге зат ташлай чы онда, будай ташлай. Будай ташлагъан заманда гёгюрчюнлени арасына барып, будайланы чёплеп оьзю ташый болгъан бу. Бу гиши къырдан гелген адам, бай адам, акъчасы бар адам, ойлаша: «Я, шу яшны алып къояйым, шуну оьзюме улан этип». Юреги багъып шогъар баргъан деп айтып айта шону янына. Барып огъар айтгъан: «Гьей яш, сени атанг бармы, ананг бармы?» О айтгъан: «Мени анам бар, шунда бир ягъада тура», — деп айтып айтгъан, Мадинаны ягъасында деген бугъар. «Мен сени алмагъа сюемен, валлагь, сагъа опуракъ да гийдирейим, аш да берейим, бар затны да берейим, булай этейим», — деген. «Валлагь, бер», — деген. «Аш да бармы?» — деген, «Сув да бармы?» — деген, «Опуракъ да бармы?» — сорай бу яш. «Бар», — деген. Гьали уьюне баргъан, анама барайыкъ, гьали изну алайыкъ. Атам булай гюнагьчы гиши деген, дурмуса да огъар да сорайым деген, ондан да изну алгъан. Гьали булар сакълап болмайгъангъа бу яшны бермеге рази. Огъар улан этип. Мен сени гийиндирежекмен, бар зат этежекмен. Бу яш гелген заманда геле, гелген заманда бу гишиге сорай: «Гьа, палан зат бармы?» Бола чы, яшлар сорагъан: «О, машин бармы, опуракъ бармы, булай зат бар, о зат бармы, бар, бу зат бармы?» Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам уьстюне гелген заманда: «Шу равза бармы?» — деп сорагъан деген яш. О заман о гиши йылагъан деген. «Валлагь, ёкъ», — деген. «Ёкъ», — деген о заман. О заман айтгъан: «Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам янында гёгюрчюнлер де ач къалмай, мен де ач къалмасман, шунда къой мени», — деген. Къарайгъыз, къардашлар. Саллаллагьу алайгьи ва саллам, жанларыбыз къурбан болсун, я Аллагь, ону ёлунда. Менден гечип къоюгъуз, къардашларым, кёп де сёйлеп де къойдум. Бир гьадисни эсгерейим шунда, шуну бек эсигизден тайдырмагъыз. Шунда гьадисде эсгере, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны агьлуларын сюймек гьакъында, къардашларым. Бир Аллагь учун сюйме тарыкъ. Пайхаммарыбыз айта саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Ким, — деген, — мени асгьабларымны сюйсе, ким, — деп айта экен, — мени агьлуларымны да сюйсе, — деген, — мени яшым, мени яшларымны да сюйсе, агьлул байт барысын да сюйсе, — деген, — шолагъа да туртмаса, беклемесе, — деген, — шоланы затын да барысын да этип, герти юреги булан шу этип бакъгъан кюйде шоланы сююп токътаса, — деген, — шоланы да, — деп айтып айтгъан, — шоланы сюймеклиги булан, — деп айтып айтгъан, — гьатта, — деп айтып айтгъан, — Аллагьу Таалагъа юрегин де бакъдырып, шуланы гьюрматы учун, шу Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, агьлу байты гьюрматы учун, шуланы гьюрматы учун деп айтып тилесе, — деп айтып айтгъан, — шу адам, — деп айтып айтгъан, — тангала женнетни ичинде мени булан бирче бир макъамларда болажакъ, — деген, — женнетде». Аллагь насип этсин, Аллагь ризкъ этсин, я Аллагь. Бир асгьабасы Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны бир гюн, деп айтып айтгъан, Пайхаммарны уьч гюн гёрмеген болгъан. Къарайгъыз, къардашлар, яшавунда уьч гюн, уьчюнчю гюн гелген, агъаргъан бети, оьзю де бир бола чы, истощённый деген бола чы, лап да этген, битген гьалда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны къырыйына гелген. Пайхаммарыбыз сорай болгъан: «Не болгъан, эй ёлдашым?» Асгьабалагъа сорай болгъан: «Не тюш гёрдюнг?» Къыйынлы болгъанда сорай болгъан, бары гелген заманда. Валлагь, бу йылагъан. О заман бу айтгъан: «Я Расулаллагь, — деп айтып айтгъан, — я дюнья, — деп айтып айтгъан, — уьч гюн, — деген, — сени гёрмегенде чыдап болмай тураман, эй, ярылды юрегим, — деген. — Ачытды юрегим, я Расулаллагь, — деген. — Тангала мен женнетге гирип къалсам да чы, мен женнетни ичинде, — деп айтып айтгъан, — сени гёрюп болмажакъман, — деген. — Сен чи лап да уллу макъамларда болажакъсан, сыйлылыкъларда болажакъсан, я Расулаллагь. Мени гьалим не болур?» — деп айтып айтгъан. «Магъа, — деп айтып айтгъан, — сен онда женнетге гирмекни не маънасы бар?» — деген кюйде бир огъар бир арив этдирип айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. Йылай туруп оьзю де, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айта огъар: «Ким, — деп айтып айтгъан, — герти кюйде мени сюйсе, — деп айтып айтгъан, — тангала мени булан бирче, — деп айтып айтгъан, — женнетде жыйыларбыз», — деген. Билал разияллагьу ангьу шонча кёп сюеген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны. Билал Макка, Мадинада яшап болмай, йылай туруп, гьар мюйюшню гёрген заманда йылай туруп, Билал деп айтып айта. Билал Мадинадан гетди деген. затгъа, Шамгъа, Сирияны границаларында, онда мусулманланы границаларын сакълайым деп айтып гетген заманда деп айтып айтгъан бугъар. Билалны хабарын биразына артын эсгерип къояйым, оьлеген заман деген. Билал асгьаба разияллагьу ангьу оьлеген заманда къатыны айта: «Магъа уллу мусибат тюшдю башыма. Магъа булай болду, магъа олай болду, магъа гелген къыйынлыкъгъа», — деп айтып йылай болгъан къатыны. Вай, бала-чагъалы, вай, саялы затым деп, бизинкилер де къатынларыбыз йылай, йылай болгъан. Билал асгьаба разияллагьу ангьу не деп айтгъан билемисиз, къардашларым? «Аллагьгъа шюкюрлер болсун, Аллагьгъа макътавлар болсун», — деп айтып айтгъан. «Юрегим янды», — деген, «шу дюньяда айлана туруп Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны гёрюп болмай», — деген. «Бу гече, — деп айтып айтгъан, — мен женнетде, мен, — деген, — Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бирче женнетде, бирче Абубакар булан, бирче Умарлар булан, бирче къурдашлар булан олтуражакъман», — деп айтып шат болгъан, къардашларым. Биз шат болуп боламызмы оьлеген заманда? Айтыгъыз. Шону учун, къардашларым, Аллагь, я Аллагь, бизин юреклерибизге шолай Аллагь сююв берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала салсын, я Аллагь. Бу мажлислеге биз оьзюбюз муну тавушларын эшитген заманда чабып гелген кюйюнде гьашыкъ этсин менден башлап. Сизин де, бу ёлдашларыгъызны да, барыбызны да Аллагьу Таала сююндюрсюн, я Аллагь. Аллагьу Таала шунда жыйылгъанда йимик, тангала къыямат гюн болгъан заманда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бетине уялмай къарайгъан къуллардан этсин. Шолай амаллар этип, минмеге, юрюмеге бизге Аллагь тавфикъ берсин. Аллагь сизден де гечсин, бизден де гечсин, бизин аталарыбыздан да гечсин, къардашларыбыздан да гечсин, ювукъларыбыздан да гечсин, я Аллагь. Аллагьу Таала хасатан шо къырда бизин къалгъан къардашларыбыздан дагъы да къолай гечсин, я Аллагь. Айтмасман дедим, бирдагъы бир хабар гелди, гечип къоярсан. Гьамзат разияллагьу ангьу бусурман болгъунчагъа, Гьамзат, бу огъар айта болгъан Арслан деп айтып, арсланлар, о огъар Асад деп айтып ат берилген болгъан. О, бу, сиз билесиздир, ав этеген заманда булай увакъ-тюек жанлар бар чы, къоян, не билейим, бириси, борун, бириси гьар тюрлю зат этмей болгъан. О арслан къапланлагъа ав эте болгъан. Огъар Асад дей болгъан. Олар чы, гючлю жанлар, шу паралайгъан. Шолай къатты адам болгъан Гьамзат разияллагьу ангьу. Гьали бу бир керен авдан гелеген заманда, шо заманда деп айтып айта, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагь янындан динге чакъыр деген заманда, Аллагь янындан гелген Къуран аятланы етишдиремен деп, муна гьажгъа баргъанда гёрген Сафа, Марва деп бар. Сафагъа да чыкъмагъа чыгъып, динге чакъыра болгъан, динни гьакъындан сёйлей болгъан асгьабалагъа. Абу Жагьал чыгъып ону мысгъыллагъан, гьатта деген ону тийишли сёзлени де айтгъан, не затны да айтгъан. Гьасили калам, бек юрегин бар да, бек юрегин бузгъан ону. Бузса да, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бир затгъа да жавап да бермей, шондан гетген. Шу сагьат саялы сен мени жыйдынг деп айтып айтгъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шу, шунчагъы шу сёзлер саялы деп айтып, шу аятлар саялы деп айтып сёйлеген, Къуран аятлар айтгъан заманда. Аллагьгъа ташлагъан гишини бир де тюзлеп де болмай да. Аллагьу Таала бар халкъгъа юрегине илгьам этсин, я Аллагь, яхшылыкъны. Гьали Гьамзат разияллагьу ангьугъа бу хабар этген заманда, буну мысгъыллагъан, бугъар этген, гьатта айта, булар эрси этгенде ургъан деген, биз аргъа чыгъып, тюрлю эрси айтгъан, тийишли кёп зат айтылгъан. Гьали айтылгъан заманда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабаларын да алып, оьзюню жыйылагъан ерине барып олтургъан уьюнде. Бир къатынгиши гирип гелеген заманда, Гьамзатны булай заты болгъан, адаты, затдан гелеген заманда, авдан гелеген заманда биринчи ол Каабагъа гелип, Каабаны дёрт де янындан айланып, шо оьзю юрютюп гете болгъан шо. Гьали бугъар Каабагъа гелеген заманда гирип, бир къатынгиши чыгъып айта: «Я, сени къардашынгны шу кепде мысгъыллады Абу Жагьал, шулай этди, шулай этди, шулай этди», — деп айтып айтгъан. Шо заман Гьамзат разияллагьу ангьу бек ачувланып гетди деген ону янындан. Гетген заманда прямо барып шу затны уьюне, Абу Жагьалны тутуп деп айтып этген елкесинден де. Кюлей, мени масхара эте болгъан, булай мысгъылладыкъ, олай этдик, олай этдик деп. Алып тутуп ерден къакъгъан заманда гийген тутуп, о бары да купулар да битген, бары да битген. Шогъар этген затдан артыкъ этип, уруп, ерге ятдырып, мен де шону дининденмен деп айтып айтгъан, мен де шону дининденмен деген. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله деп айтып, Абу Жагьалны ятдырып ерде таптагъанда таптап, янчып, иман шагьадатны гелтирген деп айта Гьамза разияллагьу ангьу. Гьали муну да этип, булар этегенинде бара Пайхаммарны уьстюне. Саллаллагьу алайгьи ва саллам деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бирев де сёйлемей, пашман, асгьабалар да пашман, къырыйындагъылар да пашман. Гьамзат разияллагьу ангьу барып айта Пайхаммарыбызгъа саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Гьей мени атамны къардашы, мен Абу Жагьалгъа булай этдим, таптадым, урдум, булай этдим, янчдым, сагъа этгенлерден артыкъ этдим», — деген. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бетине къарай, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам разилигин билдирмей бугъар. Артда не зат булан сююндюрейим экен муну деп айтып, о заман айтды деп айтып айтгъан Гьамзат разияллагьу ангьу: «Гьей Аллагьны элчиси, я Мугьаммад, — деген, саллаллагьу алайгьи ва саллам, — أشهد أن لا إله إلا الله», — деп гётерип къолун, «وأشهد أنك رسول الله», — деп айтып, иман шагьадат гетирип. Айтайыкъ гьали бирче, булай бизин де юреклерибизни гётерер Аллагь. Айтайыкъ бирче: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шолай деп айтып айтгъан заманда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бир иржайды деген, бир шат болду деген, бир сююндю деген. Асгьабалар айта: «Биз Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны шончакъы шат болгъан гюнюн гёрмедик», — деген. Гьамзатгъа айтды деген: «Я Гьамзат, сен дюньяланы ичинде яхшылыкъ этип къойгъансан да, жагьаннемде эдинг», — деп айтып айтгъан. «Сен гьали къутулдунг, я Гьамзат», — деп айтып айтгъан. Радияллагьу ангьу ва арда. Бугюн бизин къардашларыбыз къырда адашагъангъа биз сююнмейик, къардашлар. Валлагьи, сююнмейик. Огъар къыйналайыкъ. Она шолай бажарып болсакъ, иншааллагь, Аллагь бизин де юреклерибизде тюзлер. Я Аллагь, шолай бакъгъанланы кёп этсин. Шолай мажлислени янгыз Къаравулда тюгюл, Жюнгютейде де, башгъа ерлерде де, юртланы ичинде ёкъ. Мугьаммат Гьафиз гьажи, Мугьаммат Мусин гьажи, валлагьи, ёкъ. Халкъ 15 минутну ичинде не иман ала? Айт, къардашым. Айт, межитлерде не иман ала? Жумагъа барабыз, барыбыз да хатыр-хутур, хатыр-хутур деп барып, чабып барып, этип, Аллагьу акбар деп этип, тюз-тюз къачып чыгъып гетебиз. Не иманыбыз бар бизин? Муна булай ерлеге гелме тарыкъ. Булай алимлерибиз сёйлемеге тарыкъ динни, англатмагъа тарыкъ. Тангала оьлген заманда Аллагьны алдында барыбыз да жавап бережекбиз, къардашларым. Иншааллагь, я Аллагь, шу мажлислер себеп болсун Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны ихья этмеге, ону суннат ёлун гётерегенлерден, сизин шолай мужагьидлерден, сизин шолай гертичилерден этсин, я Аллагь. Шу себеп булан сизин женнетлеге алып барагъан кюй шолай уллу даража берсин. Магьмуд афанди айта деген, Турцияда устаз айтгъан деп айтып айта. Оьзюню бир айтгъан булай «Гьикматлы сёзлер» деген китабы бар менде уьйде. О айтгъан, бир ерде бир тюкен бегилсе дей, гьали бола чы продуктовый тюкенлер, матлар. Ёкъ, мисал учун, только сеникинде бар, мисал учун, Жюнгютейде бар шо. Ашама заты бар, заты бар. Не этебиз? Шунча халкъ бар да шогъар багъып баражакъ тюгюлмю? Ким бугюн Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны унутгъанланы суннатын гётерип, бир суннатын гётерип бугюн юрюйген уланлагъа, тангала шу юртну ичиндеги де, шо юртдагъылар да бары да шо саваплар шо къардашгъа болажакъ, Аллагь буюрса. Сагъа болажакъ, иншааллагь. Сагъа бережек. Аллагьу Таала айтажакъ, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам къыямат гюн болгъан заманда сени къолунгдан тутажакъ, гелип айтажакъ: «Бар халкъ ташлагъанда сен ташламадынг мени», — деп айтып, сени магьшарны къолунгдан алажакъ сени. Я Аллагь, Аллагьу Таала шолай къолларыбыздан тутуп женнетлерде жыйылма Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бирче Аллагь насип этсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Менден де гечип къоюгъуз.